Nakushemererwa aha puroguraamu Reeba Hindukira aha TV West osiibire buhooro. Ninteekateeka ngu ebintu byagyenda gye. Aha izooba rirungi nk'eri erya Sande eri ndikuteekateeka ngu wiikendi yaaba nungi, ababaire bari omu mikoro mutabarukyeyo, omu maramizo mukurukyeyo, mbwenu mwebare kuba mwayesootingire, mwayetebeekaniise kugyenda naanye omu puroguraamu y'eri izooba Reeba Hindukira. Ndi Betty Komujuni. Kandi puroguraamu egi neeba eriho buri izooba rya Sande shaaha ina z'ekiro ekyegarukwamu Orwakabiri shaaha mukaaga gw'eihangwe. Aha puroguraamu egi iwe waatwegaitaho omurundi gw'okubanza nituba nitutaayaayisa abantu batari bamwe na bamwe, abantu abaine ebi bareebire, ebi barabiremu, ahu barugire kandi abantu abarikugamba tukenda ngu tuhurire kumanya ensi ei baareebire oku yaabaire neeshusha. Mbwenu na hati neeshusha ki? Eriizooba twataayaayira omugurusi w'emyaka kinaana n'ena Kandi emyaka kinaana n'ena waagihurira nooreeba ngu ahu arabire ni hare, ebi areebire ni bingi, kandi mbwenu twine ekihika munonga ky'okuhurira ebi arikugamba. Omuntu ogu naayetwa omugurusi Edward Patrick Kabungo, kandi omugurusi ogu akaba omuheereza wa Ruhanga. Akakora emirimo y'obubuurizi kwiha obu yaabaire akiine amaani mpaka ahu yaahuumuriire. Mbwenu reka mwakirire aho tutandikireho kandi tugyende hamwe. Naakushemererwa munonga. Webare Mukama waitu asiimwe. Asiimwe munonga. Nabakiira omu maka gangye. Webare. Kandi nintwara okusiima kwangye ahari Ruhanga otebeekanise puroguraamu egi. Kandi ngaruka nsiima Radio West okutuha puroguraamu egi tukukunda munonga. Egi nangwa nibagyeta TV West. Buzima. Kandi n'okusiima orikugyebembera munywani waitu Betty Nkomujuni. Ninshemererwa munonga naaba ningireeba. Mazima. Kandi ninteekateeka n'abarandeebe nibaija kushemererwa munonga munonga. Okay. Mbwenu webare munonga kwija aha puroguraamu yaitu eya Reeba Ahindugire. Waagira ngu waatwakiira omu kyaro kyanyu. Hati ekyaro kyanyu nikyo kiiha? Egi ensi nibagyeta bata? Reero tukabona kukwetegyereza gye. Ahabwa gavumenti turi omu seero eya Kiziba Kakiika ward Kakiika division. Kwonka ahabw'obukuru bwa kare, ekyanga eki kikaba nikyetwa Rwebisuri kandi ku ndikwenda kukugambira history ya Rwebisuri, okuruga Mbarara omu Kidongo okuhika ow'omugyezi Ndahendekire eka eri Rwebisuri yoona. Ekyareeteire kuba Rwebisuri yoona, batata bakaba batugambira hakaba hariyo ebishaka ebiti ebi barikweta enshuri. Omu banyankore enshuri nizo zaabaire zombekesa amaka nk'ebireere nari nka kamba. Nyowe ka naningira ngu hakaba hariyo ebinyonyi bingi hariyo ebyashuri so bagyeta Rwebishuri. Nakwizira. Mbwenu ebiti ebyo bikaba nibyarukwamu munonga ebinyonyi. Abantu bakaba baruga Buhweju, baruga Igara, baruga Kajara, bampara baija omu kicweka eki batuganda, emiganda bashobораho enshuri nahabwekyo abantu boona baragira ngu nituza Rwebishuri. Eiziina Rwebishuri aho niho ryarugire. Hati egi emiti ekibamu omu mwanya ogu? Emiti egi abantu ku bakanyire, abariisa, abahingi, Byagyenda obutuuba nookishangamu kimwe na kimwe. So hariho omuti ogu barikweta ogw'enshuri? Ee, enshuri. Mbwenu abakare bakozesa enshuri, abandi bakozesa ebi barikweta emibobo. Emibobo ekaba neeruga omu rubaju rw'orwizi. Kandi enshuri zikaba ziri ahoomire. Nikyo ekigambo rwebishura ahu kyariiriire aho. So egyo emiti ekaba eri mingi omu mwanya ogwo. Nk'oku naagambire abantu baaruga Buhweju, Igara. Kandi omu byanga ebindi etarimu? Etarimu. Boona baija kuronda eby'abaguzi ahabw'okuba bakaba bakora bashuubura ebyo babitwara baguza owaabo. So okuruga ira na ira owaanyu n'aha? Okuruga ira na ira itwe oburugo bwaitu nituruga Mpororo. Mpororo eha? Mpororo ekicweka eki bariyo nibeeta Kabungo, Kikyerere na Kyamugashi. Egyo neshangwa omu mwanya guuha? Egyo eka eri Nkore. Kwonka hati ekaba Ntungamo disiturikiti. Hati egi eshaaha twaza kukuronda, twaza kuronda ogu omwanya, omu byanga ebya hati ebyaro ebya hati, ni nkahi henyine? Waaza kuronda omwanya ogwo, naagira nti n'omu disiturikiti eya Mpororo, omu gomborora. Titwine disiturikiti ya Mpororo. Disiturikiti ya Ntungamo, omu gomborora ekaba eri Rwenanuura, hati tinkumanya ahu eri. Kwonka ekyanga ekyo kiri Kakukuuru, Kabungo, Kikyerere na Kyamugashi. Kikyerere, Ntungamo ahi ahari ebimuri bya Janet, ekyo ekicweka ekyo kyona ekyo. Nibwo bukomooko obwo. Mbwenu shi eiziina Kabungo eri oine riine akakwate n'owaanyu? Ryaija ryaija rita? Ku baabaire nibampanurira tatenkuru, akampanurira ngu bakanyeta eiziina eryo kari ekiijutsyo nari akamanyiso k'okugira ngu tukaruga Mpororo omu kicweka ekya Kabungo. So iwe torazaariirweyo? Tindazariirweyo. Hati orikuza kuzaarwa okeeshanga murahi? Nyowe nkazaarwa omu kyanga omu cell ya Kakyenkye, division Kakiika, ward Kakiika na division Kakiika. Ku baafurukireyo, tata ku yaafurukireyo baija aha, nkaba ncuukire. Iwe ori omunyatawuni kwiha noozaarwa ori city born? Munonga munonga munonga. Mazima? Munonga kandi. Hati obwire obwe omu mwanya ogu gukaba nigushusha ki? Hakaba harimu nk'amaka nkahi? Ku orikureeba hati abarimu n'obu waabaire oine emyaka nk'etaano obikompeyaringa ota ensi ekaba neeshusha ki? Obwire obwo rikaba riri eihamba, eki barikweta eihamba. Mazima. Ahabw'okuba enyamaishwa, embogo, ebicuncu bikaba birimu omu kicweka eki. Abantu bakaba bari bakye munonga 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 munonga. Tawuni shi ekaba etakakanyire? Etawuni ekaba erimu amaduuka nk'ana nari ataano g'abahindi. 40 ninga 4? Ana. As in one, two, three, four. Omu myaka egi ei naakuriiremu. What? Harimu abahindi abu baribeeta abagubuta, harimu n'abandi abahindi abu baribeeta ngu n'abagoha. Abagoha bakaba bari ab'okubaziira, ababaziizi. Kandi abagubuta bakaba bari abashuubuzi nibareeta emyonyo, nibareeta obuhunga. Amaduuka gari makye munonga omuri Mbarara. Omu myaka egi Egi ya makumi tawuni ahu eri hakaba hatariho kantu koona? Obuntu bukye munonga. Omu mwaka gwa 50, 55, kaka eri etawuni ekaba eri nkye munonga. Abahindi bakirimu? Bakirimu, n'obu babaire barimu. Okay. Hati ku orikugireeba oku erikushusha, ni kintu ki ekirikwija omu mutwe gwawe? Hati oku erikushusha, number one, mpurira nashemererwa entunguuka ei ndikureeba. Number two, mpurira nasiima Ruhanga ahabw'okuba nyowe orikugamba naiwe nkashomera omu junior Ruharo emyaka 6 ninduga aha. Buri izooba orikutambuza egyere? Ndikutambuza egyere. Oruga Rwebishoro ogyenda omu Ruharo? Kandi nkaba nyine bagyenzi bangye turi tiimu y'abaana nka 6. Mbwenu okashoma ryari? Waashoma ebibiina bingahi? Nkashoma 1956. Orikutandika P1? P1 P1 nkakitandika nyine emyaka 15. Oh! Naakuzire. Okashoma 1956 nibwo obu waabaire nooza omu P1. Waabaire ozairwe 41. Mbwenu okaba oine emyaka 15 nooza omu P1. Buzima. Orikumanya kuhandiika n'enyuguta n'emwe ninga okaruga aha ruziro? Nkatamanya kuhandiika n'enyuguta n'emwe. Na n'okwokutandika ow'omuruka akakwata tata yamutwara ow'egomborora ahabw'eki otakushomesa mwana. Otyo? Tata yabona kunta omu ishomero. Hati obwo okooba nookora ki aha myaka 15 kwiha ozaarwa kuhika aha myaka 15 okosiiba nookora ki? Tukasiiba nindiisa embuzi za tata n'abandi abaana amaka ge garimu. Turiisa eizooba ryona rirenga. Musiiba omu hatarimu Siiba okwo. bantu biri ebishaka Biri ebishaka. mukaba mwine embuzi nyingi. Embuzi nyingi kandi tuzirinda ahabw'okuba hakaba hariho enyamaishwa ezi barikweta emishega ekaba neekunda munonga kurya embuzi. Tukaba tuzirindarinda eizooba ryona. Hati oku orikureeba noogira ngu omugurusi akaakwiniire puraani ki? Ahi hataija omwami wa gavumenti akamugyema, okaba nooza kuherera hi? Ninteekateeka ngu ku hatarizire mwami wa gavumenti kumugyema, nkateekateeka ngu naaza kuhitsya emyaka nka 18 akaba nanshwerera omukazi. Tihariho kindi ekyaba kiriho obwire obwo, n'okushwera omukazi. Okaza omu life egyo. Ozaare abaana, ogumizamu nooriisa embuzi, akushororere ezaawe ogumizamu. Niyo life egyo eyabaire eriho obwire obwo. Ningira obwire obwo bukaba buri burungi, butaine bujunaanizibwa buri aho, eri ensi y'okushemererwa etaine mirimo. Okurya, okunywa, okunywa amaarwa, okunywa amaarwa, kuhiisa amaarwa, byaba birimu. Naimwe aba tawuni mukaba muri omu by'okuhiisa amaarwa? Abantu ababaire barimu bakaba baine entookye z'amaani z'amaani z'amaani. Omu kyanga eki? Omu kyanga eki. Harimu embiire muhiisa amaarwa mushemererwa. Nyowe orugamba niinyowe nyonka amaarwa aga tata, nyonka ebya tatenkuru, life egyo. Mbwenu waaza Mbarara junior waaza kushoma? Naaza kushoma. Aha myaka 15. Okukwata ekaraamu okashanga nikushusha ki? Ekooroba eta? Tukabariza ekyamugorani, ekanisa yaitu ekaba eri kyamugorani omu kyanga eki kyona. Niho nashomire P1 kwonka nakwo okushoma kutariho. Ku naagiire omu junior, twaza omu P2, bakanyusisa omu P2. Beitu obwe ow'emyaka 15 omu kiraasi akareebeka nka niwe muto nainga akaba ari omwe omu bakuru? Mbwenu nteekateeka ngu nkareeba nkagira obusaasi ahabw'okuba ku naakiri omu junior nkaba ninkirira kimwe abaana boona nimbakira tikwingana n'abashomesa. Buzima. Omu ishomero ryona omu kiraasi bakaba nibanyiha eiziina ryangye banyeta Sajakuru. Buzima. Mbwenu nkareeba enaku omurimo gwe guba omu ishomero ngu Sajakuru. Oba niiwe waagukora ahakuba abandi ni bato. Kyona ngu Sajakuru. Nabonabona ntyo. Musore. Nyikiriza tuhuumureho nitugaruka. Korokayo omu kahuumuro tukiri aha puroguraamu Reeba Ahindugire, omugurusi waitu, omugyenyi waitu n'omuheereza wa Ruhanga owaakozire omurimo gw'obubuurizi kandi ahu turi ni harungi ahakuba akagukora n'obwesigwa. Reka tugumizemu n'emboozi. So waaza Kyamugorani waashomayo eky'okubanza. Ku haahweireho eky'okubanza ahabw'enki otaragumizemu ebibiina bikahwayo hakabaho ki? Kyamugorani hakaba hariho P1 yonka. Nkaza omu junior namarayo emyaka 6 ahabw'okuba omu P2 nkosamu. Ku naagiire omu junior. Sajakuru yaagaruka yaayosha n'omu kiraasi? Ahabw'okuba Kyamugorani. Ekyagumire n'enki? N'okuhandiika nainga ebibaro bikabiihana? Ekyagumire, tiinye nyenka owaayosire omu kiraasi. Twena haihi abari Kyamugorani tukoosa omu kiraasi. Ahabw'okuba tukaba tushomesibwa omushomesa w'ekanisa, nitushoma nari tutakushoma, ari omu bye, kikaba kuhitsya omwanya kwonka ngu turiyo nitushoma. Kwonka shi P1 omuntu naagidabura ata amazima? Za A, E, I, O. Na n'okuhandiika emwe okahika ahari 10, ekyo kyarema omushaija w'emyaka 15. Baatosesamu namarayo emyaka 6. Nainga ekaraamu ekaba egumire, egumire ehandiikisa. Tukafeera Kyamugorani. Kandi nkamarayo emyaka 6. Yes. Omwaka gwangye ogwa 2063 twakora PLE level ebweka erya P6. Naitwe twaherekire na level ya P6. 64 yaza P7. Okay. Mbwenu ku wakozire P6 wihamu zingahi? Ku naakozire P6 nkagihika. Ninyijuka omu subjects zoona zoona ei naakozire gye nkihamu 98 n'okubara. Nkaba otari kubi. Nkaba ndi omubazi. So mukaba mukora subjects ishatu obwire obwo? Okubara wakwihamu 98, orujungu warwihamu zingahi? Orujungu orujungu rukanteera nkarwihamu 58. Nirwo rwahererukire ahansi. Orujungu rwa bukuru tirwanguhi. Tirwanguhi. Naaho okagyezaho. Aha, general paper wihamu zingahi? General paper nketwariza naagihamu 78. Okay. Nkakora gye munonga mbwenu. Mazima. Ahi rutaba orurimi rw'omujungu oru, okaba nooba ogyenzire omu first grade. Kandi nabwo nobu naakubaire ngyire omu second grade ninga first, tata nabwo Eby'okushoma akaba atabiine nanka. So egyo eka eri third grade? Eka eri second grade. Okay. Second Mbwenu grade. shi bwanyima yaaho watuura hi? Mbwenu bwanyima yaaho wahurira ngu ekanisa yaitu eka eri Kyamungorani. Kandi ashoma ndi omushaija mukuru. Omwahuri waitu akaba naaruga omu Rabiza Kyamungorani, ashanga ndi Kyamungorani, and ninza kushoma, yanywana yankunda munonga kandi namukunda. Nagira ngu Meanwhile egyo emyaka 6 yoona okotambura buri izooba tihariho obu Buri wariire izooba. aha ishomero? Nkandiga aha ngyenda. Mbwenu nyine ngu nkabonabona na bagyenzi bangye, buri kasheeshe tukaba nituteerwa. Ahabw'okukyererwa? Ahabw'okutoroka, ahabw'okuba shaaha 12 nibo batusiibura omu junior. Tugyemwa okutoroka. Kugira ngu mutaahe kare. Obu twiza omu kasheeshe, ezo kibooko. Kibooko oburofa. Ahabw'okuba nituraba ahansi y'ebiti, mbwenu ebiti byona obunyogoro bwona buri omu mutwe gwaitu bwona bwona, emyenda etukura eguba. Ahabw'oburofa batuteera. Eyakashatu. Mwine enkaito muri aha kigyere? Turi aha kigyere. Turi aha kigyere. Obwire obwe sabuuni ekekanyire eta? Sabuuni eka etariho. Eka etariho, nyijuka maawe aka twogesa amapapari, amababi g'amapapari. Buzima. Twenga maawe ayenga iju, agyegyenamu amaizi g'eiju, tugogyesa. Iju riiha? Iju rya kashenda. Otyo? Eri omu mahega. Aryenga, amaizi agu yagyegyenamu, tugogyesa nka sabuuni. Nigakora ekifuro? Yes. Tigakukora kifuro kwonka nigaihamu oburofa. Reero omwenda gubura kuguba? Kasi turagamba ngu bakateera ab'oburofa omwenda guguba. Kwonka turi ekikukora. Sabuuni tukagitunga omu myaka egi twahika omu bya 6, 65. Obwo mukamujwara emyenda erikwera? Kaaki, empare ni kaaki, esaati n'erikwera. Niyo myenda eyabaire. Amaizi gakugyogesa gatarimu sabuuni. Gatarimu sabuuni, gatari marungi. Mbwenu Mukamwerondera erangi yanyu. Tuba abarofa batuteera buri kasheeshe n'okuteera. Bambi, kamwareebire. Kandi nyowe nkabonabona ahabw'okuba niinye ndi mukuru kandi mukuru. Kandi ojwire ebigubire. Ayayayaya. So egyo ndeeba. Nikwo warabireyo otyo. Mbwenu omwahura akukunda? Omwahura ankunda, ku naaherize P6, twamara kuhuza twaza omu kihumuro ekyo Kyamugorani, nyowe nka ninkunda ekanisa. Buri Sande ninshoma. Yankwata omukono yambuuza ati mwana wangye, ati hasi obuheereza ati nooza kukora ki? Mugira nti taata ntariyo, naza kundondera owa makanika omu tawuni. Nikyo wabaire noohurira nooyenda kukora? Nikyo tata nikyo nayenda akiine munywani we okwe. Omwahura agira ati ka nayenda ngu nkuheereze obushomesa. Obw'eishomero? Obw'eishomero. Church school okishomese. Hanu ori aha mwanya gwanyu. Ati ningira ngu mbwenu mpurira akaba ari munywani wangye omugyenzi Simeeri wa Bushaija nibwo arugire kufa. Ari Sabudiini. Ati gyenda ogambire sho na nyoko obagambe ekiteekateeko ekyo. Ku ndiize ku naagambire maama niwe arambuuza, maama akashemererwa munonga. Ku naagambire taata yaagira ati noza omu bwa makanika. Ati n'omwanya naaguronzire. Yantwara yanta omu bwa makanika. Kakoba hakaba omusingasinga w'eriisho rimwe eine egaragi yatayo. Twazayo naremwa ahabw'okuba omusingasinga akatuheza shaaha 2, 2:30 z'ekiro. Okuruga Kakoba kuraba Nyamutyobora, omu kirwa kya Nyamutyobora kwija kiri eky'abatemu. Ori aha kigyere Ndi aha kyawe? kigyere. Ori Shaaha wenka? 3 ndi nyenka. Esande emwe maawe yakora orutaro yagambira taata ati omwana wangye takufa. Omwana wangye nibaza kumwita. Nahabwekyo murekyere omwahure yamukunzire. Taata arigwe yaikiriza. Naza omu ruharo nagambira omwahure, omwahure yashemererwa yahandiika ebara yantuma Kyamugorani kushomesa church school. So okashoma obwa makanika esande emwe yonka? Esande egi. Kwonka bwo oku oreebire burikushusha ki? Oine ekyoma eki wabaire wakwasireho ninga okaba nooreeba kwonka? Nyowe ndi okukiriza kwonka nyine amaani mingi, nkiriza za engine, nkiriza ebyoma ebinakire. Omuringo ogwo. Mbwenu Okwetwa kwangye kukaba kutari okwe. Wagamba n'omwahure, omwahure yashemererwa. Yashemererwa, yaikiriza, yampereza ebaraha, yantuma Kyamugorani okushomesa church school. Obwo ka n'okushomesayo ki? Kandi eky'okutangaaza ka nkingambire, nkashomera P1, naaza omu ruharo, naamara emyaka 6, naagaruka Kyamugorani, naashanga eri P1. Bwanyima y'emyaka 6 bakaba batakwongyeireho na kibiina na kimwe. P1. So waza wagarukayo wagyenda ogiye kushomesa P1. P1. Hakaba hariho abashomesa abandi ninga okaba ori headmaster ori omushomesa ori byona? Akaba hariho omubuurizi w'ekanisa. Niwe yaaba ashomesa akashomero ako, ashomesa n'abaana arambura n'Abakristaayo be. Obwo abaana bari baingi b'okushomesa ninga bakaba bari abaana Bakaba bari bakye? abaana bakye nka 22 omu abu naashangireho. Okay. Wazaho wakora obwo bushomesa? 64 naashomesa gye nshemereirwe, nkunzire omwanya kandi nyine eki barikweta eihatu. Ahabw'enki? Kandi abakuru bangye bakashomeraho. Ahabw'enki? Niragambira ngu Ruhanga akangira embabazi, naakora nshemereirwe, nkunzire omwanya. Abaana 22 nabashomesa gye, baza omu junior babuzibwa bahika ekya kabiri. Tibabadabuza? Tibabadabuza. Kandi ku babaza kuhika babuzibwa ku twagiye omu kihumuro, nahinga nagira nti tokuza kuzayo, niteekwa kuta ekya kabiri. Nagamba n'omwahure, yaikiriza twata ekya kabiri. Kwonka shi junior niryo ryonka eishomero eryabaire ririho? Za municipal zikaba zitariho ninga Uganda Martyrs, omwanya gw'abaana kwambuka obuseeri bakashomera haihi? Mbwenu webare ekibuuzo ekyo. Emyaka egyo Kyamugorani niyo yaabaire eriho ahabw'okuba Kyamugorani ekatemburwaho 1933. Eishomero erya kabiri rikaba riri Mbarara Junior hamwe na Nyamutanga. Eishomero erindi eryariho ekaba eri Katebe. Kandi Katebe ni hare? Ni hare. Mbwenu ago ogamba municipal ago n'aga hati. N'aga hati. Municipal n'eishomero rito? Rito. Okay. So wagambana n'omwahure mwataho ekya kabiri. Ebibiina bikaba biriho eby'okushomeraho ninga bakaba mwena mushomera omu kanisa? P1 egyo ekaba neeshomera omu kanisa. Kandi nimwo nagishomesiize. Twamazire kugitwara junior ku bahikire P2, nagamba n'omwahure yaikiriza turaza kutandika P2 bataija nanka. Nagambira omuburizi n'Abakristaayo twataho ekibiina kya kabiri kya temporary, twabagabaga tuti ebintu twata ekibiina kya kabiri. 65 omwahure yampereza obwa head teacher. Church school yaruga omu mikono y'omuburizi yaza omu mikono yangye naba head teacher. Oine omushomesa ondiijo shi? Nyine omushomesa ondiijo, obwo naataho omushomesa ondiijo, twahika abashomesa babiri kandi naba head teacher. Kandi twagira ebibiina bibiri, 65. Tindagarukire aho. Nkakora n'amaani mingi n'obwengye bwingi, Ruhanga yampwera omwaka ogwa 65 nayombekaho ekizimbe ky'emiti ky'ebibiina 3, ofiisi na store. 65 namara kuba headmaster. 66 aba P2 baza omu P3. Hati batunga ah'okushomera. 66. Minhwera okaba nibakushashura bata? Omushahara gwawe gw'okubanza gukaba nigwingana ki? Omushahara gwangye gw'okubanza tukahumuruka 64 tukahumuruka ebiro 22 by'okwezi kwa kabiri. Okwezi kwa kabiri nkakukoraho ebiro 8. Bakampa siringi 16. Siringi 16. Kazabe ziri sente nyingi. Ya dakiika egi niinyenda kukuteerera omuranga iwe oine bizinesi yoona ninga shi obuheereza bwona obu orikwenda abantu bamanye, ija aha TV gamba naitwe obuheereza bwawe tubumanyise abandi. Beitu ahandi reka tuhumureho. Wazikozesa ki sente ezo? Wakora gye munonga. Siringi 16 ku nazitungire nti. Mbwenu omu ka ya tata, omu ka yaitu, nagamba ngu Life y'ekyaro eki eka eri amaarwa. Hakaba hatarimu kikopo kya chai, hakaba hatarimu binika. Mukaba mutanywa chai shi imwe? Kasi tamarwa. Ekaba n'amaarwa. Orasha amaarwa mukaba mwimuka aha kitanda munywa amaarwa, omu ihangwe munywa amaarwa, omwazyo munywa amaarwa, imwe tihariho omwanya munywa ka chai? Tihariho kuteekateeka ahari chai. Chai ku yaabaire ebaho n'ey'omukaru bakigiteeka. Chai mukaru? Ii! Nyowe ka ningira ngu omukaru n'ogw'ebiro ebi. N'okuruga kare na kare hakaba hariho omukaru? N'ogwa kare omukaru. Mwine shukaari y'okunyweramu shi? Shukaari, shukaari tatenkuru akaba arikunywa shukaari munonga we akaba agiine. Kwonka abaana aba boona tukaba turi omu marwa. So mukaba mutaine nte omu kyanga eki? Tukaba tutaine nte. Amate mutakugamanya? Tutagamanya. Mukaba nimumanya omukaru? Omukaru. Nimumanya amaarwa. Tonto. Oyakiire ekikopo kyawe kya tonto okinywisiriza nk'ekitakuri. Buzima, buzima, buzima. Life egyenda gye. Mbwenu omu buto bwangye ku naategyeire siringi 16. Yes. Naagira nti ninza kubanza ngure ebinika. Nangwa eky'okutangaaza nagamba ngu beitu ebinika yangye egyo ekiriho. Na hati ekiriho? Nkagigura siringi 14. Nituza kugireeba egyo binika. Joel, gyenda ogironde. Siringi 14. Hoona shi waatunga omushaara gw'emitwaro waatunga omushaara gwa 14, zoona waazigura ebinika, ebindi ebindi habaho ki? Nkagira enteekateeka yangye kugira ngu ngure ebinika, oku n'oku naatunga esente ngure ebikopo, okundi ngure esiwaani, mbwenu mbe omutsigazi orikuruga omuka aine ebikwato ebyo. Mbwenu nikwo waakikozire shi? Kandi nikwo naakikozire Medi. Okwezi kw'okubanza okagura ebinika. Nkagura ebinika. Okwezi kwa kabiri wagura ebikopo. Aha, okwa kashatu wagura ki? Amasafuriya? Nagura etaara y'ekirahuri. Ah, mukaba mukiine obutadooba? Ii obutadooba. Niiwe w'okubanza kureeta etaara y'ekirahuri omu kyanga omu? Omu kyanga omu, omu ka ya tata. Ku waabaire muhemba omwabazyo abantu bareeba amashanyarazi? Ii? Eky'okutangaaza munonga munonga munonga. Mazima? Yes. Okay. Naagumizamu ntyo. Mbwenu omwaka gwangye ogwa 64 nkagumarira omu kugura eby'omunju. Eby'okukozesa omuka. Ebijwaro obwire obwo tukaba nitujwara empare ngufu za kaaki. Nagura obukaito, nagura stockings, mbwenu naaba omushomesa, mbwenu naanye naahurira naayekunda. Mazima. Okutambura omu nkaito kwo okashanga kwanguhi kuta? Nkashemererwa munonga munonga. Zikaba niziremeera, zikaba zanguhi, okajwara kirokore? Zikaba niziremeera ahabw'okuba ni rugabire za kare kwonka enungi ezirikuzaarwa omushongore. Ii, zikaba ziri rugabire ezi ezi oriyo noogamba obukaito? Yes, manya. Rugabire ezi owaatairemu sokisi? Yes, manya rugabire obwire obwo zikaba nizizaarwa ekigambo omushongore n'omuntu oshongokire omu bandi. Yes. So ku ojwaire rugabire ez'omushongore. Ndi omushongore. Oinemu sokisi nizikoma aha maju. Yes, nshongokire omu bandi. Wangi. Yes. Kaba otanguhi. Mbwenu omwaka 65 ku bampaire obu head teacher, nkashemererwa munonga munonga. Ebintu byona ebirungi byakwizira. Niragabira ngu kyamugora ni nk'ekanisa yaitu nk'omwanya gwangye nkagukora, kyamugora nitwatunga ekyakashatu, 66 nata ekyakana, 67 ekyakataano, 68 eishomero gavumenti yarituha twatunga grant. Nakuza Kyamugorani. Obwo kibayo oba headmaster? Nkiba headmaster. Kwonka ku naahikire 65, 66, 67 bantoora naaza kushoma ebara ya kabiri Kabwohe. Ey'obubuurizi? Ey'obubuurizi ebara ya kabiri. Hati ekyakwiha omu ishomero kikakuta omu bubuurizi kyo kyaba ki? Omwahure yankunda munonga yaagira ati niinyenda ngu oshome ekanisa, eby'ekanisa, obuheereza bw'ekanisa. Okaba noomara kubuurira shi? Emyaka egyo shi nkaba ntari hanu. Abaana baagiire nimbashomesa, ngiire nimbabuurira, nimbatebeekanisa, tikwo omwahure kushemererwa akamba bakagira ati shomera kimwe ekanisa. Ku naagiire kushoma ebara ya kabiri Kabwohe omwaka gumwe, naguma ndi chairman wa PTA w'eishomero. Twataha abandi abashomesa naguma ndi chairman w'eishomero. So waaza Kabwohe waashoma ebaraha y'obubuurizi ya kabiri. Eya kabiri. Ku naarugireyo bangara Kyamugorani. Mukaba mugishomera emyaka engahi? Omwaka gumwe. Omwaka gumwe. Bangara Kyamugorani. Ekanisa erikukushashurira? Eh. Okay. Eh, Aha. erikushashurira. Waija baakutuma Kyamugorani. Bangarira Waaba Kyamugorani. omubuurizi. Naaba omubuurizi. Aha. Naaba omushomesa. Ntakabire omubuurizi. Waagumizamu hati nooshomesa? Eh, naaba omushomesa. Ow'ekanisa? Kandi, ow'ekanisa. Eishomero twarikwasize abandi. Emanja ryakuzire. Naaba omushomesa. Waazaho waabuurira abantu? Naabuurira abantu. Obu obuurira abantu shi orarokokire ninga iwe okooshomire omurimo? Omwaka wankoragye omwaka ogwa nsanju omwaka ogwa 66 ndi Kabwohe omu Divinity College engiri yabuurwa naikiza Yesu nk'omujuni yategyeka amagara gangye najunwa 66. 66 okwiha obwo. Mbwenu waija wagarukayo ryari kushoma ebaruha eyayongyeire? Naija nagarukayo omwaka ogwa 77. Hati ntakagarukireyo bantuma aha kuruga Kyamugorani Dean wa Cathedral omugyenzi Bamutungire yaagira ekyetengo ky'okutunga ekanisa kunuuya. Obwe omu kyanga eki hakaba hatarimu kanisa endiijo okwihaho Kyamugorani? Kyamugorani yonka. Yes. 74 yantuma aha naatembura ekanisa egi. 74 naatembura ekanisa egi. Ahabw'okukunda eishomero munonga. Hakaba harimu abantu baingi munonga kugira ngu ekanisa. Hati obwo bakaba bakanyireho okukira emyaka ei naazaariirwemu. Kwonka batakakanyire munonga. So omu kanisa hakaba harimu nk'Abakristaayo bangahi? Mbwenu ekanisa egi obu twagitembuura hakaba harimu families 90 ezaba zirimu. Ahabw'okuba tukatandika aka kanisa aku twabandiizemu kakaba nikaingana nk'akabaasi mbwenu. Buzima. Twaba tuzamu tuteekateeka ngu titurishagamu. Tushemererwamu tugira tuti aka kanisa twashagamu. Twayombeka ekanisa ya kabiri niyo egi tanka egi ahu eri nayo y'emiti. Bishop omugyenzi Amos Betungura akagishoroora omwaka ogwa 1984 ekanisa egi. Okay. Obwo okibaho oba omubuurizi? Oba omubuurizi. Mbwenu obwo 74 abantu ba 77 banturana naaza kushoma obuurizi Kabwohe. Ku naagiire kushoma obuurizi Kabwohe, ku naarugire kandi baagaruka bangarura Kyamugorani. Okay. Aha baataho ondiijo? Baataho ondiijo naaza Kyamugorani. Okay. Naakora emyaka 6. Still nk'omubuurizi? Nk'omubuurizi. Bwanyima y'ebaruha ya kashatu? Ya kashatu. Okay. Baagaruka bampindura banyiha Kyamugorani bangarura omurundi gwa kabiri. Aha niho gwahika emyaka gwa 20 nkahuumura. 2000? 2000 niho mpuumwire. So aho bakakwoherezayo omurundi gwa kabiri omu mwaka ki? 1985. Kuruga 1985 kuhika 2000 okaba ori omubuurizi omu mwanya gumwe. Egyo n'emyaka mingi munonga. Nyowe nkakora omu makanisa aga. 2 gonka. Nakora omu mariisa aga. Nabo okukora omu buriisa bwa kabiri. Cathedral ku baataireho All Saints okwenda kugihaguza bashara omuruka gwa Kyamugorani na n'ogu bata omu All Saints nk'oburiisa. Nabona kukora omuriisa bwa kabiri. So obw'okubanza n'obwa Cathedral? N'obwa Cathedral. Obwa kabiri n'obwa All Saints. Waakora byona hamwe emyaka nk'omubuurizi okamaremu emyaka engana? Emyaka 35. Emyaka 35. Ei naakoreire ekanisa. Ei waakoreire ekanisa ori omu mwanya almost gumwe. Kyamugorana na Rwebishuri. Waakoma aho. Okukora egyo emyaka yoona omu mwanya gumwe okagishanga neeshusha ki? Kikakushemeza kita? Ninga kikaguma kita? Kikanshemeza kwonka kikaba kigumire, obuheereza bugumire, nibwetenga embabazi ezirikuruga ahari Ruhanga. Kwonka mbwenu ahabw'okuhiirwa kugira ngu nkaba naayakira Yesu kuba omutegyeki w'amagara gangye, kikampwera. Ku naabaire ndi omu mwanya bantu baifo, nsiibura abakyanga mbaheereza obujurizi. Tiinyine eibanja n'esente z'Abakristaayo, tiinyine eibanja n'abakazi b'abantu, tiinyine mbasiibura. Ninza kunuuya nkora. Bakinkara Kyamugora bangira bati nsiibura abarosire mbahe obujurizi nza Kyamugora. Okay. Omu byahandiikirwe hariho ekirikugira ngu nabbi tagira kitiinisa omu nsi y'owaabo. Kandi iwe bakakwohereza Kyamugora Rwebishuri na Kyamugora nenewe nibyo bimwe. Omu nsi yaanyu ei waazaariirwemu, ei waashomeiremu okakuriramu, okashanga abantu baanyu bakakwakiira bata? Kuba omuheereza waabo egyo emyaka yoona bakakwikiririzamu. Webare. Mbwenu nkabugana oburemeezi buhango kwonka naikiriza nayoroba nakora. Nk'eki wagamba ngu nabbi tagira kitiinisa omu nsi y'owaabo. Kyamugora kambaze Kyamugora, Kyamugora n'ekanisa egyo ekaba eri eya family, eyombekirwe nka family emwe. Kandi family egyo nanye nka nyinemu akazaare ahabw'okuba maawe nimwo yanaruga. Mbwenu abantu abu nanka abandi abakristaayo mbwenu obuzibu obu nashangireyo abantu bakaba bangire kukuza Kyamugorane egyo barikugireebera ngu n'ekanisa ya family emwe. Kwonka nyowe ku naizire namanyire endwara egyo, nkashaba Ruhanga akozese omurimo muhango munonga. Kandi amazima nigagira ngu hamwe bamwe omu ba family yaitu egyo hariho abanyangire ahabw'enshonga egyo. Nkagyezaho okwiha ekanisa kugiha omu butegyeki bwa family emwe okutamu abaheeru. Nkabandiza ahari Muhikirwa. Omushaija omugyezi bamweta Lazaro Barugahare yaazamu. Mbwenu abantu banyanga kandi barikuruga omu family yaitu batorora abandi. Kwonka diini ku yaareebire enshonga etari nkuru tihaine eki nshobize kandi naashemererwa obukozi bwangye nikwo kumpindura akandeeta nkatembura. Ku naahikire aha. Akaba naakuhunzya conflict. Ezo ezo ezo. Ku naahikire aha naakora. Mbwenu aha banywani bangye abu naatembwire nabo, abakristaayo bangye bankunda munonga. Munonga munonga munonga. Tibakifaho kugira ngu ori omuntu waaha. Kandi bandeeba nyowe ngira ngu orutookye rwangye rukafa ebintu byona byafa naagira nti nkore omurimo gwa Ruhanga. Tindakungwire ki barikweta okukongora naakora. Buri izooba oku oba ori aha kanisa? Ndi aha kanisa ndi omu bakristaayo, ndi omu bakristaayo. Ahingire nimushangayo, ari omu rutookye nimushangayo. Nka Baiburi oku erikutugambira ziri entaama zangye. So abantu bankunda munonga kandi twakora omurimo nteera akashushani twatembura 1974, 1984 Bishopu yashorora emyaka 10 Bishopu yashorora ekanisa. Beitu shi egyo ekanisa kuza aha waagira ngu aha hakaba hari akwanyu, naimwe mwahaire ekanisa omwanya nainga ekanisa ekashangaho nayo yaayegurira akanya kwayo? Webare munonga. Hakaba hatariho ogu omwanya ogu ogw'okureeba gukaba guri omwanya gwa tata. Omugyenzi Ezekiel Ndegere. Niwe yaabaire ari mukuru w'ekyanga omu kanisa ya Kyamugorane. Bambi! Akaija yaarokoka shi? Akaija yaarokoka. Yaarugayo omu maarwa? Yaaruga omu maarwa. Omu mwaka gwa 62 yaarokoka yaaruga omu maarwa. Ku yaarugire omu maarwa akakora omurimo gwa Ruhanga munonga n'obweziriki na maawe yaaruga omu maarwa abantu boona bajunwa. Baabatizibwa? Baabatizibwa bajunwa. Tata akaba yaabatiziibwe kare. We akabatizibwa Buganda. N'obu yaabaire naanywa amaarwa kwonka akaba abatiziibwe? Akaba abatiziibwe. Okay. Mbwenu waija aha waakora waarugaho waahuumura. Buri muntu emirimo ei akora agira ebi aihaho. Iwe waagira ngu abandi ku baabaire baba bahingire obashangayo omu misiri, iwe okaba ohinga ryari owaawe? Mbwenu owangye nkaba ntahinga. Omukazi wangye ogwe niwe naahinga. Iwe okaba ori boosi? Nangwa hariho obu yambuuza ekibuuzo ati beitu omushaija wangye ou waahugire ati mbwenu ku araakure waija nooza nkahi? Abaana nituza kubashomesa tuta? Nkamugira ngu ohuumure, omurimo ogu ndikukora n'omwesigwa niiza kuturiisa, niiza kutubiisha. Akakimbuuza nakimugarukamu nti kwonka naramu kyamunyiga. Kwonka egyo attitude eshaaha egi ei waakoziise, noogira ngu hati neekora? Eby'okugira ngu iwe oze omu Bakristaayo buri izooba, ahabw'okuba owaakwetsire n'omwesigwa, naija kubariisa naabanywisa, nooreeba ngu obwire obu egyo enkora neebaasa kukora hoona? Nyowe ninteekateeka ngu obwire obu enkora egyo ahabw'okuba Ruhanga ou twikiriza oku yaabaire ari omwaka oguhweire n'ogu nikwo ari, oku ari nyomwazyo na hati nikwo ari, ningira ngu enkora egyo omuntu yaakorera Ruhanga omu bwesigwa bwe, naamuriisa, naamunywisa kandi agaruka naamwombeka. Bakaba nibakuha omushaara buri kwezi nainga bakaba nibaheereza kurugiirira oku baasiima? Mbwenu nyowe nkagira omugisha, obuheereza bwangye amakanisa agu naaheereizemu Cathedral, nk'oburiisa, All Saints n'amariisa g'etawuni gakaba gaine omutaano n'ag'ekyaro. Itwe bakaba nibatuheereza omushaara ni mukye ni mwingi okuzirikubona buri kwezi batuheereza esente. Ziriho orikumanya oti buri kwezi nintunga katutware ekyokureeberaho 5000. Omanya ngu buri kwezi n'emitwaro etaano ninga hati obumwe eija eri 10 obundi eri 7 obundi bityo nk'aho. Emishara yaitu ekaba neemanywa ni mikye kwonka nk'oku naagambira, omukukorera Ruhanga timurikufeerwa. Ku orikuza omu kanisa nk'egi waagikora gye, waatunga ebicwero by'oburiisa, oburiisa iwe omubuurizi nibukuha omushaara gwawe gwijwire. Nambwenu nyowe Gurikwingana ki? Obwo tukaba nitutunga emitwaro shiringi 40. 40. Shiringi 50, shiringi 60. Buri kwezi omanya ngu obu waatwara ebicwero bihango bakuha nyingi ninga oba ni bihango oba ni bikye esente ziguma nizishushana. Mbwenu itwe tukaba tutakutwara ebicwero bihango nanga bikye. Bakaba batusharira ebicwero bagira ngu Rwebusiri twabasharira emitwaro 8. Mbwenu oreeba ngu waakora munonga omu Krisimansi, omu Pasika, ekicwero ky'oburiisa waakiheza. Oku okora munonga muringo ki abantu oku obaihamu ota sente? Kasi nagambira ngu nyowe ku naizire aha, nakora omurimo gwa Ruhanga. Okutaayaayira Abakristaayo, okushabisa Abakristaayo, okurambura Omukristaayo orwaire n'orwarize, abantu bakunda ekanisa, bashoma buri sande, sente twazirundaana, natunga omugisha natwara esente naheza ekicwero ky'oburiisa, omushaara gwangye gwareebekaho. Bambi! Yes. Okay. So nooreeba ngu ebiro ebi nabwo omubuurizi w'ebiro ebi naabaasa kukora nk'eki waakozire, atware abaana be omu ishomero rirungi abashomese, ayeyombekye agire oku yaayetunga? Ninteekateeka ngu nikibaasika. Niinyija kuha eky'okureeberaho. Omubuurizi waitu owa Sentebe Akarooshwe, nimbaasa kubara emyaka nka 20 okurengaho titukaremwaga kicwero. Kandi omubuurizi waitu takaijaga aimukize emikono naarira ngu bamwimire omushaara gwe. Buri kwezi naaba naatunga omushaara gwe. N'ahabw'ekyo niguteekwa kuba kuno. Kandi nooreeba abaana be nibashoma, nooreeba nibajwara, eka eri gye neetambura omu maisho. Bambi! So mbwenu iwe obu waakozire omuri Ruhanga ou waaheerize n'amazima go n'omwesigwa ekyo tinkukibanganisamu, yaakuheereza ki? Iwe orikuza kuhuumura waahuumurira ahari ki? Oku oine akaju, mbwenu okatungamu ki ebi turikubaasa kukwataho? Ku naahuumwire, puraani yangye ninkikora, naagamba ngu nkaba ntunga omushaara gwangye ni mukye kwonka ningutunga. Omukazi wangye akaba ari omuhingi naahinga. Mbwenu ekyantambiire naagira ngu omu hakaba harimu abantu bakye bakye kwonka omu myaka egyo amataka gaagira ahaiguru. Ku naatunga akasente kangye mbiikaho, okundi okwezi mbiikaho zihika emitwaro nka 20 ngura akashaka nk'embuga egi. Okundi okwezi ngura akandi akashaka. Mbwenu ku naahuumwire ebishaka ebi naabaire ningyenda ningura ningura nibyo byantambiire kandi n'enyima nkaba nyineho ente. Mbwenu ente zangye zaashomesa abaana. Okay. Ah, Ezi ente okaba ozeguriire ninga abakristaayo bu waaba orambura bakaba bakugabiire? Mbwenu nka nyine munywani wangye bakaba bamweta Kenzo w'omunyarwanda Nzigira, munywani wangye munonga, niwe yampigire ati nakuheereza ente. Tukaba tutaine ente kikumu, ati nakuheereza ente. Nashemererwa akaba ari munywani wangye munonga. Ameezi nka ashatu ana ati yakiira ente yaawe, naija naihayo ente egyo. Ku naagiihireyo naareeba esente emwe, otusente otu naabiire nyine naagura enyana naagihereka atakagimpiire, atakagiihireyo we, naagura enimi naagihereka, ku yaagimpiire. Still byona okaba nooza ow'ogwo muntu niiwe waabaire noota amatungo gaawe. Amatungo gangye agu naaguzire nkazireka ahandi hatari ogwo. Ku yaagimpiire naiha ente zangye ibiri enyana n'enimi n'egi zaaba enyana ibiri n'enimi ya kashatu naazireeta aha. Eka yangye ekaba eri ifo aha, egi n'eya hati naatandika kutunga ente. Na muramu wangye akaba ari enyima aha naashwera munyaanyazi nawe yaatandika kutunga ente. Ente Mutyo mwatandika kuriisa. Twariisa ente zaakanya, ente zaakanya naashomesa abaana. Hati mbwenu abo baana otakabashomiise, na nyinabo kuba yaabaire aine ekiconco ky'okuhinga, twenzire kubanza twamumanya. Hati nyinabo n'oha? Eiziina rye n'oha? Omukazi wangye nibamweta Jovia Kabungo, nkamushwera nkamugamba obugyenyi otatangaara, nkamugamba obugyenyi 1967. Obwo ka okiri omushomesa ninga waagiire omu bubuurizi? Nkaba nkamugamba ndi Kabwohe ninshoma obushomesa. Waamushanga hi? Nka nyine abu naabaire ninshoma nabo bari ababuurizi mbaine Kabwohe. Naamuriima tukaba tutaayaayirana Rwamukaaga tutaayaayirana turuga omu college tushaba orusa tuza omu nanka naamuriima. Waamushanga hi? Owaabo. Owaabo ni nkahi? Nyakaijo Rwanyamahembe Kashaari. Otyo? Aija aba Omunyakashaari? Omunyakashaari. Otyo ogyenda ogiire kutaayaayira omubuurizi? Aha. Sande nituza omu kanisa yaabo nitushoma. Twashoma. Omubuurizi ogwo akantwara n'ekigyendererwa. Akaba ari munyaanya? Akaba ari omumanyi? Akaba atari munyaanya, akaba ari aha kyaro kwonka omubuurizi yantwara n'ekigyendererwa yamanya ngu tinkatungire mukazi. Okaba waabagyereire omu mushana shi kubooreka ngu nooyenda omukazi? Manya ku twaba turi omu college tweyanjura, abaine abakazi nibeeyanjura, abatakashweire nibeeyanjura, reero wagaruka omu doomu bagyenzi baawe batandika kukuyeyereza. Ngu ogire ronda omukazi ronda omukazi. Ronda omukazi. So omubuurizi areeba omwishiki owaabo akweta akigyendereire ngu oze kushabirayo. Aha. Ngyenda mureeba. Okamureeba mwaheza kushaba ninga okamureeba mutakatandikire? Twaheza kushaba. Omu kanisa karimu? Ogira ogumizamu nooshaba ebyawe ninga haine oku waarabizemu amaisho okareeba omwishiki akakutwarira obwongo? Nyowe naashaba na mugyenzi wangye kwonka twine ekigyendererwa we aramumanya ku twashohwire namweta.